phat pha ei petu Lalpa Pathian chu lopina chang masa pen ta hen la. Zia ban ah chun YBA lawipate doisakna chang in tuni tak ah i lai tak community hall ah Pathian thu ding ka chan thei dingin le ka kipâk a, Pathian amau chu kipâk thu gen kit a. Chule, tulai hi Covid natna i leng ziakin khawvel pumpi buai a ta, biakinteu le kikhawm theilo in sawt tak i la um in, YBA lam lawipate'n zia lai community hall hi Pathian thu hing genna hun hmang ti program hun siam dungzui in, pastor, reverendte, pastorte, zia ban chun co-pastorte, chuleh kochuam upa, evangelist leh, chun kochuam lam a puitute, hun ni pani vel a la mang ta, topic ahin, a thugen hoi tak cha, tak a ngaithate â ding hin tamtak phatchuamna le nei ding cha. Chun tuni tak ah kei thupi hun gen ding ahileh, a topic ding chu Luka bung 21-na, châng 11-na kha hi, ahin a thupi ding ah ka doi. A chun tuni tak ka gen pen ding chu, Hipi hung leng in a, ti hi. Hipi hung leng in a, ti hi ka gen ding. A chun, King James Version le khan pestilences a ti, pestilences a ti pen hi, hipi ti de hin, hi phalo ti de hin, tun ti ding a ni. A chun tina hi, Bible châng, Luka bung 21-na, châng 11-na hung sim in, mun chuam chuam ah ling hung ling intin, kian hung kian tin, hipite hung leng in a, van ah kipat in teptena mang tak tak leh lau tak tak hung in a, Pathian in a thu thiangtho i simdaw thei bawn a ding malsawm hen la. Zia thu hi Lalpa Jesu Khrista ka hung kit ding ni a nai phat leh, zia gualte hung tung ding ti thu tampi a la gen a um a. Ziate lak ah chun a diak in Mathai bung 24, châng 24 leh 25 lam khan, i et ahileh, kido leh kido thangte hi, gam chuam leh gam chuam hung kido intin, nam chuam leh nam chuam hung kido intin tite. Zia ban chun mihing chapa hung kitna ding chu Noa dam lai in a neu in, a dawn in, a kichêng in, a kichên suk in, tui a suk lai in sil bang ahi puai ti thute. Zia ban chun, theichang kung chun tekhin thu zil u. A bâkte hung phat leh nipi hi ti tai ti le heu. Zia gual ah chun, zia zosia chu la mu phat leh, kot khâk bul in um tai ti he un ti le a gen kit. Zia thute genna hi a diak in gingtute, Khristiante, a chun kochuamte â ding a hung kit ding phat leh thil kiginlawk theina ding ah a la gen ahi ti chu kichian tak in a kihe. Tichun, a ban in tu i thupi hi neu tak gen kit in, ling, ling in, ling tak tak kiling ta. Zia bâk in kian chu tum kian a ti, kian le tak tak in ta. A pathumna chu, hipi hung leng in a ti hi. Zia neu tak ka gen kit. Hipi a ti pen hi, English lam ah Scofield le King James Version ah chun pestilences a ti. Pestilences a ti pen hi Thadou pau ah dictionary T. Hansing, IAS retire in a lenau, hi phalo, ahiloleh pul tina. Hi phalo pul tina. Zia chun huti ding ahileh, hi phalo ahiloleh pul hi bang hem ti chu, a i het theina ding un, âk pul ti bang a um a, âk a pul le le thi zung zung hi, a chun vok pul ti bang a um a, chun bawng pul ti bang a um a, chun pul a ti phat, a chun a ban ban a thi zung zung zing pen zing pul kiti. Mihing pul kiti hi chu eihaw khan chita hin het thei dingin i hi la tung i ti chu khat le la kihe nai pua. Ahinla, i het theina ding un England gam ah khun Black Death a ti a, tichun mi sâng a sâng a la thi. Zia natna thite chu a thi phat tak a la lu, pok ding duk zing phat chu Black Death ti a ti chun le a sâng a sâng a la thi ti chu a kihe. Zia ban ah chun, a nai pen ei het thei ding uh chun, 1918 kum ah khan Spanish flu pandemic a ti a, a chun hi phalo a la leng kit a. Zia na hin mi a thi hi million tamtak a ti. Crore le hilo, million tamtak a thi ti a gen ti chu le i he thei. Ahin tuni ka va gen chu coronavirus natna hile a kipatna chu China gam Wuhan ahi. Zia thu kha a kihet lai in, ken le ka le gen, min le gen, Chinate hi Christiante a hat tha bek bek un Pathian in a lung a na. Ziak a chun zia gual tawh a hin a gawt e, a chun amau chung ah hin ti dan khan a kigel a, a chun a dang hun in Chinate â ding le ki Ahinla, a ni a ni khan thi zung zung u, ahin chawm khat zo khan Italy gam in a hung pawt kit a, a hung tung kit a. Italy gam a hung tun a khan, lamlian a hin dingkawm vel a thi, zia ban chun bazar le 100 lam umna chu 80 lam a lawm kizang, a pawtte, a leitung a chia a hingte kha 20 hem bep um ta, a lawm a lawm kichap ding. A chun niching a i um chu thi phat un, a chun a president pa ngei zing le, breaking news khan hung gen, Italy gam ah hin kivuina mun ka nei ta pua ti hil in, mithi pawt hil in a la gen hi ti chu le i he ta. Zia bep chu hilo in, England gam, German gam, French gam, Spain kiti leh Europe gam le America gam le zia natna hi nasa tak in hung. A diak in tu coronavirus chungchâng ah hin a la hat thok pen te chu America a, a thi le tam pen, a na le tam pen. Tichun, lakh 3 val a la thi. Ahin WhatsApp ah khat ka etna chun ka et e, in sawng sawng, 20 sawng sawng, nu chule ka, sung lam ah chule sana dangka, ahivang kuama a chun a in neite hi a bawn a sung haw thi ta. Huti ding e le, kuama le car le jeep le bag a sana dangka le a doi tak lo chu a poimaw pen chu hinna hi. Kuama tulai i doi pente le zim lo, kuama cha le tak ti a ti. A vai nung Brazil gam ah hin a hung hat thak kit a, chun lakh 2 leh sâng 10 val a thiu ti kha, news in i thei. Zia a pathumna ding ah chun India gam hi lakh 1 leh sâng 80, 90 thi, lakh 2 ting ta vang ahi ti thu a la. Ahin, i gel dan in a gam hi hung mai kit intin, khawvel chu a ngai ngai hung kit i ti kha mi zosia kinepna leh i ngâk lel ahi. A hung mai ta ding i ti leh, nikum December tha Christmas lai tak khan, England gam in Covid strain ti kha a hung pawt kit a ti. Tu a masa sâng ah hin 56% a hat zaw. A chun a nate hi kaitu man lo tam tam chi zung zing ahi ti thu a hung kei kit. Tichun zia gual hi thu hi a hung tung phat hin, zia mun bek kha England gam leh Europe gamte chu Christmas kum thak le mang thei talo, curfew, lockdown, ti ba chun bik zosia leh a khâk hi chun, hiti khawp ah chun lockdown ti kha le hi. Zia ban ah chun, khawvel mun dang dang i leh hung bawl ding, tu'hin, a chun ei gam vel le tu'hin tak in um tai ti hi. Hichun a ban in, zia gual hile hi phat lam manaw talo in, a masa lam khan ei le a la bang lo ta le, a Covid wave ni veina fail a ti pen hile kei le ka bang ding ti le het thei. Zia bang ah chun, tu'hin a thumna, third wave le kipan kit tai ta kit. Zia bang ah chun, black fungus a ti haw natna chuam chuam le hung pawt ti hi gen kit. Huti ding ahileh chu khawvel gam hi i et ahi. Lungmuanna ding um talo, i masang ah chu thina natna um to pek ding ta. A chun a diak in, tu chung ah hinle a masa wave ah hinle India gam ah hin zan ding 370,380 le thi ta ti. A chun ei Manipur in le 960 sâng ding ma tai ti ki. A chun ei lam ka sung mai mai hinle, 70, 80 lam thi ta. A chun nai vel tu nai cha cha hinle zia corona thi ti chu a vui dan le kihe tu ti nai tak cha chu ni ho le tai ti ti. Ahin, zia natna hi tu tiang hin khawvel pumpi record ah zani tiang news ah khan 3.74 million a thi tai ti thu kha news in a hung sung. Huti ti leh million zia ti leh lakh bep hi talo, crore bep hi talo, lakh 3 le crore 70 lam khawvel pumpi thi zo a ti ta ahileh chu, zia pen hi tu ti dei ti hi phalo ti a ding ti chu ti thei tai ti chu kichian tak in. Ahin, ka gen nuam pen chu zia gual natna hi leng hi a la um ziakin mi tamtak in Khrista a bel tau ti chu news leh chun WhatsApp ah le mu ta la ti. Wuhan a mi thi thi eng u tampipi a thi lai, China gam ah a thi lai khan, mun khat chu kei a te leh police officer khat hin zia corona lak ah hung veng bit thei hi Jesu Khrista lo kuama um puai a ti, hallelujah ti, lam lian vel khan ta masa mite khan a ngai hi. A chun zia kipat hin China gam in le zia Covid len ziakin Christian sâng in a hung lut ti a kihe. Chun ding Pakistan a hin, WhatsApp ah ka lo thana kha mi 74,000 val a Quran a hâl u, a chun Jesu ta Greek Christian a tau ti kha le a kihe. Chun Saudi Arabia khun le, pastor tamtak in a sâng a sâng khan baptism a bawl, chun Christian a chu zung ti thu le kihe. A chun ei India gam hile, Kolte hin milim, milim a crore crore lak lak a lut in hoi tak in a hung hung zing zing a. Ahivang in corona kha ei hukdam in a ti vang ua a hukdam thei tak lo ziakin, corona pat a ei hukdam theilo Pathian chu a ti maw, gari lian pipi a la a lai zosia kha lui dung in a chun a sep lut ui ti kha le ahi. Hi chu ka vak genna chu bang hem i ti, hun nunung lam ah thil a tun ta ziakin ginglotu milim ho tamtakte'n le lungdong in, Pathian bêl un Jesu Khrista ging in Khristian ahi tau ti a kimu thei. Ahin tun tak ka gen nuam pen chu eimau hi a tângpi in Khristian ngen hi. Khristian i hi ma, Khristian ka hi nai ti hi ka lungmuan zing thei hi ti ka gen nuamna chu. Israelte hi Pathian namte le ahinla, a hin dan uh hi Pathian doi dan a bawl tak lo ziak un Pathian lungnatna a chu, a chu i ti chu. Jeremia hun lai BC 620 hun lai khan kichian tak in a kimu. Jeremia bung 7 châng 9 châng 10 khan sim leu chun, gutcha zing, tualthat zing, uire zing, milim ho zing, a chun, Pathian dang dang le ho zing. Hilele, Ka biakin thiangtho lam ka min a kisa hin la hung un, ka âng ah la hung ding. A chun i him zing nai ti ding le, zing un thil kidak um bawl a chu. A chun ka en chian ding a ti thu ka ngaitua ahi. Tulai hin le Khristian ka hi nai ti, zu dawn hai ding lo, a chun gutchak hai ding lo, pauchap le pei ding lo, biakin le kai pei ding lo, la le sak pei ding lo, Khristian ka hi ti lungawi tak tak i um ding ka gingcha. Huti ding i dinmun u hin, zia gual lungmuanna dan tak leh, eimau le biakin kikhawm khawm a, gutchak hai thei, biakin kikhawm khawm a, thil sual bawl le hai ding. A chun i pawtdok kha le ngai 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 pen hi, dan tak leh tu'hin thakhat in Lalpa Jesu Khrista hung kit zing tak leh, Khrista âng ah chun i hina gual ah chun thiam chang zing ta diam ti i gen thak na tai ti chu, tu hi ahi tak a ziakin. Zia chun tun tak ah hin ka gen nop pen chu, khawvel hi, thiltungte hi, tulai ah corona kiti haw hile, natna hi phalo ka tite haw hile, gingtute dan ah ka gen gual khan, â ding ah hun, ka hung kit ding nai phat zia gual tung de hi ti a gen tamtak hi tung to a. Huti de hileh, zia zosia chu la mu phat leh kotkhâk bul ngei na ding tai ti, heaven a ti hileh chu, kotkhâk bul ah ding a ti phat tak chu hung ziang thei a tai tina. Huti de hileh, hung ziang taleh Khrista doi chu ka tingna ding. Ahilole, tuni hin corona hem natna chuam khat in thi ing taleh, ahi, kei â ding ah chun hukdam ka hin ding, ka hin pua ding, chun hung michil ahi ta ziakin, a poimaw pen zia, tuni a i thupi pen hi, linte hung ling intin, kialte hung kia intin, hipite hung leng in a, a chun van a pat thil makte a ti hi. Zia haw zosia hi hung tun phat tak leh, gingtute chu Noah dam ngai in, tuisâng let di thu, hile kuama'n taksang. Lalpa Jesu ta ngei le ka hung kitna ding chu Noah dam lai gual hi, a neu in a dawn in a kichêng in a kichêng sek, tui a man thai nasi bangma he puau ti gual khan mi tamtak hi, amau nop chênna leh amau nopna kha um in, a chun, ahi, tuisâng let di kha taksang lo, a thi zaw phat tak un, bangma helo in a bawl in a mang thai ti hung tung thei ta ding. Tuni tak ah hin tawmcha ka gen pen chu, kotkhâk bul ah ding ta, um tai ti, heaven a ti hileh, hung ziang thei ta, zia chun, a hung kitna ding ah a la gen lawkte haw zosia, Bible thiamte chun, a tung zo tu bang a tai ti a ta chu maw, a hung lo ka tu bang a tai. Huti de leh ka hung kit ding a nai phat leh ti, thil kigen zosia hi, eimau â ding ah gingtute â ding chun kiginna hun a tai. A chun kei thiam ka chang zo na ding, ahiloleh Lalpa chang ka ting zo na ding ti kingaitua tak zet a tai ti chu, sawt lo tun tak hin tawmcha ka gen intin, zia ka chun, zia thil tung zosia leh thil zosia kipat in hoi tak in gel in, pastorte, kochuamte a gen zia ka hung tam dei, nangma ka doi tel dungzui ding ahi, nangma kisingsak dungzui kha ahi ding ahi ziakin, thu kigen ngal la dik lote chu amau vangsiat ahi ding a. Zia chun zia gual thil, Lalpa Jesu Khrista'n thil tung dingte a gen haw hi tampi tung to ahi tak ziakin, zia chun kochuamte, gingtute, Khristiante â ding hi kisingsak phat leh zia chun phat, zia chun lunghei phat, Pathian geldo phat, Khrista hi hung ziang thei ta, hung ziang tak a doi ka ting na ding, tuni'n thi ta leh kumtuang gam chu ka mu zo na ding ti kigel tak zet hun a tai ti chu tawmcha ka gen hen la, a chun, Pathian thu ka gen, kei a gentu leh a ngaitha zosiate Pathian in a thu a thak in ei malsawmpiak hen la. Pauchapna ding. Lalpa, na phat phatte, khawvel Covid natna ziakin kochuamte, Lalpa, i um ding kikhawm thei ding ka mat ngai. Ahi, oi ve loi, palote'n Pathian thu gen hun palote, i chun a thu hing ngaithâkna hun in, ka khawsung kochuamte â dingin, ahi, bu Nang in le ahi pastorte, a chun dawntute, Pathian lam in a gen ta, chun min le hung gen kit. Tichun Lalpa poimaw pen chu, hun nunung ahi tak ziakin Lalpa Jesu Khrista hung kit ding tak leh thiltungte a gen ahi. Tung zo tawhbang ahi tak ziakin kei hukdam ka hi zing ding ti kingaitua khawk tak a nei. Ahi, ngaisak lo um lo in, lunggel lo dik ka nei thei. La thu tawmcha ka hung gente, kei a gentu ka suapi tak tak a malsawm dingin thisan in ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung